Akko melliki nasi kebuli, ya, atau nasi mandi, biasa engka lasunana kuro, ya, anu, ipura lapa. Ero nakecca-keccani. Makanya juga itu kadang saya bersama teman-teman itu, to manre nasi kebuli, biasa de nanre ro, pa de napobiasangi. Orang Arab itu biasa. Ya. Dan beda itu, ya, yanre mamata iya tu lasuna pute sibawa lasuna cella'e, sibawa ko pura goreng, yarega pura cobe-cobe ni mance pajjeladangi, sisala tu. Ako de'pa na pura nasu, biasanna mabbau ladde. Mabbau ladde. Yang inilah yang dilarang oleh Rasulullah, makruh bagi orang yang pergi berjamaah mabbui sumpanna. Tabe taparajangka dampe, tennia je bawa masalah persoalan anre. Ya, tennia bawa persoalan anre. Engka to biasa idi urane gau-gauta.